Pan o'n i'n blentyn, breuddwydiais am deithio'r byd. Roedd yn wedi fy gwirioni am gyfarfod â phobl newydd ac archwilio llefydd gwahanol. O'n i'n hoff o gwestiynu popeth a datblygais gariad tuag at adrodd. Roedd yn benderfynol o ddarganfod yrfa fyddai'n ganiau tai i mi i ddilyn fy mreddiwydion a mwy. Cofresrais am brentisiaeth mewn cynhyrchu teledu. Nawr, dwi'n gweithio i'r BBC. Gall bod yn brentis eich helpu chi hefyd i wireddu eich breuddwyd. Mae'n swydd gyda hyfforddiant a byddwch yn datblygu sgiliau lefel uwch ar gyfer swydd benodol. Byddwch yn cyfuno'r profiad ymarferol gyda gweithio tuag at gymhwyster a gydnabyddir yn genedlaethol. A byddwch hefyd yn ennill cyflog wrth weithio. Os oes gennych ddiddordeb mewn prentisiaeth, ewch i gyrfacymru.com a dilynwch eu link prentisiaeth i gofrestru, neu gallwch ddysgu mwy ar Facebook neu Twitter. Mae'r raglen prentisiaeth yn cael ei hariannu gan Lywodraeth Cymru gyda chymorth oddi wrth Cronfa Gymdeithasol Ewrop.